ATV Sports, Banco di Caribe, Romar Trading, Valero Marketing y Guardian Group Fatum ta presenta Curason pa Deporte. Televidente, awe un Kurason pa Deporte spesial. Awe nos ta na nos hermana isla Kòrsou, aki na tereno di Pichingolo. Nos a skohe tereno di Pichingolo pasobra nos ta papia ku un softbolista grandi ku a nase na Aruba, a kuminsá hunga softball na Aruba, atletismo, el hunga volleyball, un deportista tur afó. I e ta den Hall of Fame tambe di college na Merka. Nos ta papiando awe ku Sherry Howell, un mucha kalanta na San Nicolas. Sherry, danki pa aseptá nos invitashon pa ta den Kurason pa Deporte awe pa mesa. Nos deportistanan nos no por lubidá riba nan. E komienso di Sherry su karera di deporte, kon el a kumsa na San Nicolas? Na primer lugar mi kier a yama e pueblo di Aruba un danki, un saludo cordial tambe y na bo programa señor Cadochi, specialmente di Curason pa Curason, masha danki pa e entrevista aki, ta aprecia un mundo. Kon a kumsa? Mi a kuminsá hunga softball, mi ta biba na Noord Curacabai y mi a wòrdu descubrí dor di mi coach Frank Kok, alias Kos, Toki. Nos ta hunga den bario, anto a disidí di lanta un team di mucha muhénan di Noord Curacabai. Anto nos ta kuminsá hunga slow pitch riba e veld ban di Sint Michiel School. Tegenover di mi ta kòrda si hopi bia Astros ta ta train einan, ta kòrda e nòmber di e veld awor aki. Pero nos a kuminsá hunga bala einan. Anto asina mi karera a kuminsá den hungando slow pitch. Mi mama tambe ta ta hunga, mi mama tambe ta ta tin un super bate, mi mama ta Olinda Illich. I e ta ta e ta ta dushi pasobra nos ta ta hunga, mi ta ta hunga huntu ku mi mama. I asina el a kuminsá forma un dia hungando kontra Plymouth Coca Cola di defuntu Pa Gigi. Nos a hunga, anto nan a mira e talentonan ku mi tin. Den softball, anto asina mi a wòrdu aserká e ora ei pa hunga softball fast pitch. Sí, asina bai. Einan el a kuminsá? Einan el a kuminsá, asina ei. Dus mi mi tin ku un gradisimentu pa mi mi promé promé coach den softball, señor Frank Kok, ku a kuminsá mi karera deportivo. Promé ku sigui mas di softball, a bai den atletismo tambe? Mi a bai den atletismo tambe. Esei tabata mi deporte ku mi tabata praktikando for na na mucha. I na diesnuebe 84, mi tin e datosnan, mi mustra bo, mi a kompetí den e kompetensia ku tabata tin na Lago Sport Park, anto m'a gana shete evento. M'a sali, m'a gana medaya riba di oro riba tur shete evento, anto asina saliendo e outstanding athlete di e kompetensia ei. Mi tabata. Mi coach di atletismo tabata un Stanky Ashby. Stanky, correcto. Si, tremendo coach. Un, un, un shout out to Stanky Ashby, ku tabata un tremendo coach. Un coach ku tabata ta significa hopi pa su atletanan, tanto personalmente como deportivamente. Pero toch a scoge despues pa sigui den e softball? Si, m'a sigui den softball pasobra na na hoben mi tabata practica atletismo, basketball, judo, softball y volley. Mi ta ta bai Augustinus College Mavo, dus mi por a kombiná tur. Mi ta mi mi no ta gaña, mi tin talento deportivo, anto mi ta ta kombiná anto hasi nan tur ku fasilidat. Mi pa basketbòl mi ta tonga den Don Don Bosco ku defunto Emos. Mi ta ta hasi judo na Marniers Kazerne si si ku Tico Ras. Un saludo tambe pa un di mi kosnan Tico Ras anto Johnson. Mi tata hunga verder y ora e softball den Plymouth Coca-Cola, anto volleyball cu mi coach tambe Chico Harms, un saludo pa Chico Harms cu tambe a nifica hopi pa mi den volleyball. Despues a bin scol aki na Corsou. Corecto, na diesnuebe ochenta i sinku m'a caba Augustinus Mavo school, anto mi mama a bin biba na Corsou, anto asina m'a bin scol na kinanan na Corsou, ma mi tata bay Peter Stuyvesant College. Anto mi a kaba Peter Stuyvesant College, siguiendo hungando softball y volleyball aki nan. Mi judo cu basket si, dado dado a lo largo mi mester a laga cay, pasobra e tabata hopi combina cu mi school di havo. Mi tabata un Volleyball den Watakeli, despues mi a pasa over pa Stakamahati, esei si mi a sigui hunga. Mi basket si mi mester laga kai, mi ta tonga pa Athene Friese Vlag, si ka coach Carl Felipa. Y judo mi mester a laga tambe kai so so, si, si, no ta, mi no ta ta por. Dus mi a keda ku mi softball, mi volley ku atletiek. Despues a bai Merka a bai skol? Si, mi a kaba Stuyvesant College y mi a pidi un studielening pa mi por a bai studia na Merka. Mi a bai studia na Eckerd College, mi a studia Business Management with a focus in Psychology y estando einanan mi a destaca tanto den volley cu softball cu mi a drenta den Salon di Fama. Mi ta na den sa dos Salon di Fama eigenlijk, mi ta den Salon di Fama di E prome ku mi a drenta tabata 1998 den e Sunshine State Conference. Esei ta e henter e area di Florida. Dus mi ta den e Salon di Fama di esei. Anto na 2007 mi a drenta den e Salon di Fama di Eckerd College mes. Ora haya notisianan kiko ta significa pa Sherry? Wow, e tabata un sintimento tremendo pa un mucha di un isla chikito manera di nos, un Aruba, despues pa Antillas. Dus el a duna mi un satisfaccion enorme cu bo por a, cu mi por a competi y destaca den Mericano, pasobra mi a sali Athlete of the Year tambe na Merca, den Sunshine State Conference. Lo mi mustra cadochinan despues. Dus e tabata un sentimiento tremendo, pasobra mi ta bisa mi no ta ni den Salon di Fama ainda na Antillas, pero mi ta den dos Salon di Fama, anto mi ta e unico Antillano, Rubiano te ainda, cu ta den dos Salon di Fama. Anto un di nan ta duna mi aun mas satisfaccion pasobra mi ta den e Salon di Fama hunto cu Tino Martinez, cu ta ex primera base di Yankees, y Tim Wakefield, cu tambe a caba di drenta den Salon di Fama, bo mester sa knuckleball thrower. Dus e ta un sentimento tremendo. Awor nos papia di e seleccionnan cu a hunga den softball. Mi a milita den e seleccionnan di tanto Aruba como esunnan di Antillas. Ma nos a logra hopi, hopi bia nos a competi contra teamnan di rond mundo. E unico competencia cu te ainda ta duel mi cu nunca nos no a haya chance pa bay ta ta Olimpiada. Pasobra Olimpiada e ta bai na pa regio, anto ta un slot so tin pa pa bai Olimpiada, pa e regio tin. Anto hopi bia nos ta ta nos ta ta kai ku Cuba, anto e ora ei nos ta perde un panada kontra. E tempu ta tin bon selekshon. Tremendo selekshon. Nos a perde dos bia un panada kontra Merka, ku no e Merka un klas B di Merka, un Merka top su top selekshon. Dos bia nos a perde un panada kontra nan hungando pa selekshon di Antias. Nos a hunga den Intercontinental Cups, nos a hunga den Mundialnan Centroamericano, Panamericano, dus nos seleccion di Antillas ta top. Jammer cu awor aki e ta casi no existente, pero e ta e ta e ta e ta jammer, e ta jammer. E tempo Sherry ta corda algun dje hungadónan bo bisa, hey, esaki di Aruba ta bon, esaki di Kòrsou, kon ku e ta ta? Sí, na Aruba Mi tin ku gradisí hopi di mi mi teammates di Plymouth Coca-Cola mes, un Mila Briesen, un su ruman Lena, un Janet Hassel, ku tabata ku nos, defuntu pa Gigi ku semper a dediká hopi pa Plymouth. Nos tabata tin un tremendo sponsor den Coca-Cola, un señor sponsor, ta mendi un sigur sigur, mi sa si Coca-Cola ta eksistí na Aruba ainda, pero un tremendo sponsor nos tabatin. Kontrikantenan di Nevada. Nos ta hunga kontra un Rubia Ras. Un saludo pa un Rubia, un tremendo pitcher, tremendo pitcher. Tineke Luidens. Nos ta hunga kontra Natasha Orman. Den borden bo ta ta haña Evelyn Farrell, bo ta ta haña su prima ku ta ta un un pitcher estelar. Bo ta ta haña Renata van Aanholt. I den Pepsi Cola, un nos ta ta tin un rival siendo di San Nicolas, bo ta ta tin un rival tremendo. Un saludo pa un Zarina, un Carmelita Haynes, un Maria Cutar. Un hopi bon deportista femenino. Un deportista femenino cu cu bon coaching di un un Carlos Jafoa. Tata tin un Aruba tata tin un tremendo seleccion tambe y talento no. Y no papia mes aki nan di Corsou ora bo bin bo tata haña kinan un Soraida Juliana cu tata un un idolo di mi semper. Mi tata mi tin un album cu cu. Mi di di tur su hazañanan, bo sa, e krantenknipsels, un Denise Avacia, un Asila Finis, un Natalie Laurens y asina bo por nombra hopi mas. Y esey ta haci falta awor, no? E tipo di deportistanan. Si, un deportistanan cu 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 e talento, exactamente. Bo sa, bo no ta hañ'e. Manera antes ne, mi mama na mi mayornan nunca no mester a bisa mi bay train. Mi ta ta train riba mi mes. Mi ta sali cas bay mi trainingnan. Nos tin bia nos ta nos ta yama otro bosnan ta bay train. Bo sa awor aki si bo bo bisa bo ta e muchanan bo ta bay train no tin solo. Mi nos ta ta train ku Taffy de Jong nos ta ta train di mama. So Taffy ta bisa bo ta train mainta trempan bo ta bay cas fen bo ke bay lora basa. Nos ta ta train djabièrnè. Mi nos no ta konosé happy hour e tempo ei. Nos ta ta kore riba Fort Nassau. Te men di. Hopi bia bo ta haña ku hende ta ta envidiá bo pa bo bo logranan deportivo sin sa kuantu esfuerso i dedikashon, kosnan ku bo ta laga para pa bo ta e deportista ku bo ta awe. P'esei nos ta bisa, e kurason pa e deporte. Eksaktamente, señor Cadochi. E e entrega ku e deportistanan ta ta tin e tempu ei, lastimamente e muchanan asta tin mas posibilidat. Nan tin gym, nan tin training. E tecnologia a bay mas tanto dilanti. Tur luz, luz tur caminda. Mi ta sur hopi bia mi ta pone mi yu hari. Nos ta ta veld di Pichingolo. E veld di nos no ta asina aki. Ta ta di tera. Nos ta ta tin luz e tempo ey. Ke men di shetor sol a baha wega ta para. Anto hopi bia mi ta mi pone mi yu hari. Mi ta bisa mi yu danki Dios Pichingolo no ta ta tin e tereno cu tin actualmente. So no Taffy de Jong lo mata nos. Televidente nos ta bay pa un break comercial. Despues di e break. Sharil a pasa den basta problema. E ta un cancer survival. Djis nos ta bek.